Up Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli tawino. Abali ndi alongo pano takhalitsa osakubweretserani nkhani zosiyana-siyana kamba kutanganidwa. Kuli nyengo ya kampeni iyi zambiri zikuchitika ndipo zambiri tikuziona. Kwa tsiku la lero ndili nanu nkhani ziwiri zitatu. Kodi inu mukudziwa kuti mpaka lero m'dziko lathu lino la Malawi mapasipoti sakukonzedwabe? Nkutheka atu ena mwa inu simukudziwa koma mumangolubwalubwa, mumangokuwakuwa, mumvekere boma ndi lomweli, boma lake liti. Mukukamba za boma lomweli limene ikulephera kutulutsa angakhale driving license. Nowadays mukapanga dongosolo lonse lofunikira kuti mukhale ndi driving license, chimene akukwanitsa kukupasani ndi pepala chabe. Koma kadi lija kuti ifike poti yatuluka, zimafika poti chipepa chimene wapatsidwacho nkupanga expire koma kadi yako sinatulukebe. Nowadays kuti inu mufike poti passport yanu mwatenga, ngati simukwanitsa kupezeka ndi ndalama zokwana, ndalama zoti muwanyemere awo, ndiye kuti yanu sitheka, situluka, sizitheka nkomwe loko pang'ono. Pano pa passport imene imanenedwa kuti inatsitsidwa ija ndikufika pa 50,000 Malawi kwacha, passport yomwe ija ukuyenera kuyilipirira more than 50,000. Pena ukachita tsoka ikumafika mpakana 600,000 kuti ukatulutse passport imene mtengo wake weniweni woyenerera ndi 50,000. Chabwino izo tisiyire apo tione mbali inayi. Kodi inu pamene mulipo mukudziwa kunena kuti m'dziko lathu lino chakudya chenichenichi mulibenso? Okay, mukhoza mafunso da tsono sunalime bwanji? Iyayi ndikutanthauza kuti boma imayenera kukhala ndi chimanga. Okay, so chimanga chimene amayenera kukhala nacho bomayo pakali pano boma lathu la Malawi ilibiretu ndithu zimene zili zoyenerazo kukhala nazo. Motero pali zinthu zimene boma imayenera kupanga ngati kulumikizana ndi anthu amayiko ena, komanso mwina kulumikizana kumene ndi mavenda kuti akwanitse kuoda chimanga chimene iwo ali nacho ndikusunga, kuwerengera kuti imafika nthawi poti dziko lathu lino ndi dziko la njala. Nde iwowa amayika budget yoti idzigula chakudya nkumasungira kuti ikamafika nthawi ya njalayo anthu akhale kuti ali ndi kena kake kuti akhoza kuwapatsa. Koma pakali pano boma lathulo ilibe ndithu zimenezo. Chabwino tiyenizo tisiyire apo. M'dziko lino mukuchitika kampeni, ndipo kampeni imene kuchitikayo wina aliyense amene ali wa opposition kupatula DPP akungokamba zoyipa zonyoza DPP komanso APM. Tsono nkumati iwe ndi wa opposition, nzako yonso wa opposition, nonse mukulimbirana kunyoza omatukwana a opposition nokhanokha. Nkumati mapulani anu ndofuna kugwetsa wa opposition kapena mukufuna kugwetsa amene ali m'bomawo? Izitu zayamba kudabwitsa, zayamba kundidzidzimusa ineyo ngati mzika, ngati mmodzi mwa anthu amene ndikukhala m'Malawi momwe muno. Zonse zimene zikuchitika muno zoyipa zabwino nanenso zikundikhudza.
zamba kundidabwisa kuti chikuchitika kwenikweni ndi chiyani, chifukwa izi sizoona ayi. Izi sizoona, and kawirikawiri ndi zinthu zoti sizimachitika. Koma kampeni ya ulendo uno iyadabwitsa ndithu. Yes, ndikukumbukira pa video ina yake Mai Jeni Ansa analankhula ndithu monyoza malemu Saulos Chilima. Komano ngakhale analankhula monyoza malemu Saulos Chilimawo, nkumatino iwowo akufuna apange gain chani, akufuna apeze benefit yanji. Izi ni ndale za ku Malawi, za uchiwanawana, za uchitsirutsiru zopusa. Sungakalankhule pa msonkhano kunyoza munthu oti anamwalira kale, akanakhala ndi moyo beta. Kuti muonetsetse zimenezo zinapangisanso kuti nawo anzathu a UTM akamapita m'misonkhano mwawo sakutenganso mbali ina kupatula kubwezera chipongwe chimene a DPP makamaka Mai Jeni Ansa analankhula. Funso langa ndi lomwe licha, kuti inu a opposition nokhanokha mukugwebezana uko, kumanyozana, kulankhula zambirimbiri, kumakumbusana zakalekale. Kodi plani yanu ndiyofuna kugwetsa opposition kapena boma? Chifukwa zomwe mukulankhula masiku ano misonkhano yanu zikungoonesa kuti inu plani yanu ndiyofuna kugwetsa opposition osati boma. Ndiye ngati mukufuna kugwetsa nokhanokha opposition, plani yanu ndiyofuna kukhala pati. Mufuna mukhale chipani chachikulu cha opposition kapena bwanji, zikukhala bwanji? Chifukwa mukhoza kugwetsa nokhanokha opposition inde. Ndinamumveranso uyu mati Nankhumwa naye amalankhulaso pa msonkhano wake, ulankhula against DPP. Okay? Then wazalankhulaso against boma imene chili chipani cha MCP. Funso nkumati, tsono mnthawi imene ukulankhula against DPP, ukufuna uyigwetse DPP yo itagwetsedwa kale 2020, ufuna uyigwetse kachiwiri zisangosanafike kapena bwanji? Because chomwe ndikudziwa ine a opposition amayenera kulankhula against boma imene ikulamula, kulankhula motsotsomola, kapena kuti moyichotsera mavoti boma. Koma onse a opposition zomwe akulankhula upeza kuti a DPP akunyoza UTM, akatero basi amunyoze Nankhumwa, naye Nankhumwa anyoze DPP, akatero anyoze MCP, kenako agwerenso kunyoza UTM, nayo afudi iliso kwa opposition, basi bize inyoze MCP, kenako inyoze UTM, kenako igwere ku PP, nayo PP yokha ndi imene ikuoneka kuti bora. Sikwenikweni kupanga nawo za opposition, koma PP yo ili focus ku boma. Ikati lankhule mnyasi ikulankhula zokhazo zokhuza ndi boma. Iwowa plani yawo ndiyofuna kugwetsa boma osati opposition. Iwo palibe udindo nalonso amene akufuna ku opposition. Ndiye kuli uyu mumati adiminiyo atupere muluzi, akati lero akhwitime kuinyoza DPP, anyoze madala APM, nkomati uyu chipani chake akufuna kuti chikhale chipani chachikulu ku opposition. Chifukwa akakwanisa kuigwetsa DPP, nakasipa kali pano chipani chachikulu ku opposition ni DPP, nenga angakwanise kuigwetsa DPP, chipani chake chikhala chachikulu ku opposition. Chifukwa munthu amene akufuna kulowa mboma sangamabizike kunyoza opposition. No. Akuyenera kumvana ndi a opposition anzakewo, kuivairano boma, kuikhwethemula boma. Inu mdziko lathu lino mafuta enieni wa mulibe, pano pa transport kuchoka Ulilongwe ndikufika Blantyre tikuononga ndalama zambiri mbiri ndithu.
ma 30 35. Reason why? Chifukwa yoti boma yalephera kubweretsa mafuta. Ma business, ineyo pandekha, I do have some businesses. Kwa panopa ma business amene sindingamapangenso ngati mene ndinkapangira mbuyomo. Now I can't even buy some properties in China. Zovala zina zimene ndili nazo ndakhala ndikugula ku China. Ma business ena amene ndakhala ndikuthamanga ndakhala ndikugula ku China. Kwa panopa kuti nditenge kadi yanga ya ku bank ndigule katundu kuchoka ku China, sizingatheke. Ndikuyenera kupita ku banki kusainira zambirimbiri. Reason why tilibe forex. So kusokera kwa forex ndi chifukwa china chimene chikulepheretsa ma business ang'ono. Okay, inuyo a opposition zikuvuta pati munthu amene mukubizika kunyoza a opposition nzanu, mkungu akumbusa amene ali mboma kapena kungu auza anthu misonkhano yanuyo kuti boma lathuli lalephera izi. Ifeyo mukatikhulupirira tipanga zoti zimene zibwere, then kumabizika ndi kunyoza a opposition anzanu. So pali anthu ambiri amene ali ku immigration kudikira kuti mwina passport ingatuluke, masizi kutheka. Fwa passport kuti tuluke ndekuti akhoza kuthamanga kupanga ma business awiri atatu. Kuli anthu ambiri amene akusowa zintchito, amene akukhulupirira kuti atatu apeza driving license ndekuti ntchito ayipeza. Koma pano zikuwakanika chifukwa choti boma yalephera kumatulusa ma driving license. Passport mukulephera, forex mukulephera, madzi enieniwo a waterboard nawo ali ndi zawo zikukanika. Magetsi nde kuzima panopa ndezi ungofanana ndi nthawi ya DPP icha. Chanu chimene inuyo mwakwanitsa bwinobwino ndiye ndi chikangawa. Chimene mwakwanitsa kulondoloza ndi chikangawa. Ngati pali china inu ndi amene mungatiuze, chifukwa zomwe zikuchitika pakali pano zikwanje zijaru basi mukhapakapa na miwawo chakummenya. Ndikusoyesa anthu awiri atatu zomwe mwakwaniritsa bwino lomwe. Ndi apa mukubwera ndi wadya mtoliro. Inu mtoliro wake uti mtoliro omwe omutendera nokha mewo. Mtoliro umene omutendera pofika pa 16 September. Chifukwa zikwanje zimene niyo mwagwirisa ntchito kukhapakapa anthu malimbana ndi a opposition pa mademo, si zimene anthu angagwirisa ntchito kukhapani nazo inuyo ubwezeresani ku opposition kumene munali kuja. Anthu agwirisa ntchito voti endi mutsika mukhala pansi tikuonerani tikumverani. Kwa tsiku la lero ndikusiyireni pompa, koma dziwani kuti ndi nyasi imene mukupangayo. Makhala mdziko lopanda passport, dziko lopanda driving license, dziko lopanda forex, dziko lopanda mafuta, dziko lopanda president wa umunthu, dziko lopanda chipani cholamula cholongosoka, dziko lopanda national TV like MBC panopa ndi MCP. Imeya pano kubwera kuti ngoisintha ikuyenera kungokhala Malawi Congress Party TV noti MBC. Chosebwe zimenezo ungoyika kuti ndi MCP TV basi simungalakwise. Club Junta, building better Africa.